Jæja, Ólafur, bakgarðurinn að byrja. Já. Hvernig stemningin hjá þér? Það bara gekkjuð. Já. Bara rólegt í byrjun og mjög spenntur. Já, hvað, þú ert búin að taka þátt í einhverju svona hlaupum áður, ekki? Jú, ég er búin að taka þrisvar áður og vann fyrsta bakgarinn sem vann inn á 25 ringin. Já. Svo næst þá var hann nú ekki nógu gott og svo var ég vor, þá kláraði ég 42 ringi. Já, og þú ætlaðir stóru hlut í dag, ekki? Jú. Já, já. Bara rólegt í dag, það er á mánudaginn sem við stóra hluti. Þannig að þetta vonandi bæta metið og fara alltaf 50 ringi. Já, hvað hérna með undirbúningin hjá þér í sumar, svona, hvað hefurðu verið að fókus á þetta eða er þetta bara svona hluti af því sem þú ert að gera? Þetta er búið að vera svona aðal fókusinn alveg í síðustu 1-2 ár. Já. Þannig að það er bara mikið löng hlaup og náttúrulega í bland við allt þetta venjulega, spretti og það, sko. Já. Og mikið að æfa, sko, þessi hérna, svona, lönglaup og stoppa milli, borða, já, kyrrseta og fara aftur á stað. Já, það er að þú ert búin að æfa næringarinntöku og með allt skipulagi kringu það. Allt mjög skipulagt og... Já. Hvernig með svo fatnað og skó? Skiptirðu föt, skiptirðu skó? Já, ég skiptir skó svona... kannski 3-4 ringi fresti eftir tilökum. Núna er alltaf þurrt og vonandi engi póllar. Þá er alltaf ekki krafa að skipta út af því. Og svo er sem sagt, svo er raunin bara föt eftir svona þörfum. Hvað með að fyrta og blotnar og... Eru frábært, heyrðu. Við erum mætið startið. Já, heyrðu, takk alveg fyrir, það gangi ég vel.